mynd ar y ceffyl, tripydi cloc. Mynd ar y ceffyl, dros, i lannu'r mynydd lawr i'r cwm. Dros y toler, bwm. Jenny James ydw i, a'r trysor o'r Cylch Feithrin, yr ysgol Feithrin Casmael ydw i, ond hefyd dwi'n rhaid y grŵp Ti a'r pobl wedi marcha. Dechreuodd y Cylch Ti wedi 2 flynedd nôl, wel, ni am 3 flynedd nôl nawr. Oedd ni'n yn Casnewi bach, ond oedd y plant i gyd wedi tyfu lan yn mynd i'r ysgol, a dipyn o babis yn cael ei geni yn y pentre, a angen rhywbeth i ni gyd yn cwrdd gyda'r gilydd. Mae pentre yn pentre bach, mae'n gallu bod yn unigol iawn. Mae'n un bws i mynd trwy'r pentre, so angen ni cwrdd a cael amser i siarad, cwyno beth problemau, a'r helpu gilydd mas, cael disiad o coffi. Mae'n rili neis bod mae'n rhywun yn gwneud disiad o coffi ti. Falle bydd yr unig disiad o coffi dwym ti'n cael mewn wythnos, achos os ti'n gwneud ei hunan gyda babis. Dysgu Cymraeg wedi 10 blynedd nôl. Ges i cyfle i bod yn LSA yn ysgol yn y Bogwain, a mae pennaeth Mrs Ellen Thomas wedi rhoi chans i fi i gweithio mewn dosbarth Saesneg, ond defnyddio iaith gyda staff, iaith Cymraeg gyda staff i gyd. Oedd y staff yn ffantastig i helpu fi mas, helpu fi gwella Cymraeg. Newides i iaith gatre i siarad Cymraeg gyda gŵr fi, ac mae'n teulu fan hyn Cymraeg. Ac wedyn es i dysgu bod yn athrawes, a nawr dwi'n dysgu trwy'r iaith Cymraeg a Saesneg, a hefyd defnyddio Cymraeg yn y ysgol Feithrin ac yn y grŵp Ti i helpu rhieni arall nawr i dysgu Cymraeg a defnyddio Cymraeg gyda'r plant nhw. Ar yma plant wedi bod â ni, maen nhw'n gwybod llawer mwy Cymraeg na beth o'n nhw. Maen nhw'n gwybod i eistedd lawr ar carpet, beth geiriau ni'n defnyddio fel croesi coesau, ewch i eistedd at y ford, pethau fel yna. Ac os maen nhw wedi dod o'r tŷ ble mae'r mamiaeth yn Saesneg, mae fe'n rhoid chi nhw ar ôl maen nhw wedi bod i Ti neu Cylch Meithrin, mae'n mwy o deall dan nhw am Cymraeg, achos mae'r ysgol yma yn ysgol Cymraeg. Mae'r llawer o bobl yn y pentre yn defnyddio iaith Cymraeg, gytre ac gyda'n gilydd, a mae'n helpu nhw ddim yn teimlo bod maen nhw'n mas o'r cymuned. Maen nhw'n slotio mewn tymor bach mwy. Amanda Lawrence dwi, pennaeth ysgol Casmael fan hyn ers rhyw 5 mlynedd bellach. Tua blwyddyn yn ôl, daeth un o'r rhieni ata i a gofyn a bydde ots os bys hi yn sefydlu Cylch Ti yn y pentre. Enw hi yw Jenny James, a mae blwyddyn di yn heibio nawr, a mae hi wedi sefydlu'r Cylch Ti. Mae'n llwyddiannus iawn, mae'n denu blant o cylch o tua 10 milltir siwr fod. Maen nhw'n teithio draw, a mae hi'n hyfryd gyda'r plant, hybu'r iaith yn naturiol gyda nhw, a maen nhw'n cael hwyl ysbryd gyda hi bob bore dydd Mercher. Peth positif iawn i fi yw cael Cylch Ti nawr yn rhan o'r ysgol. Mae Cylch Feithrin wedi bodoli yn Casmael ers blynyddoedd maith, ond mae cael Cylch Ti jyst yr cam nesaf i fi mwyn gyflwyno plant i'r iaith yn gynnar iawn. Maen nhw'n gyfarwydd â'r geirfa cyn maen nhw'n trosglwyddo i'r Cylch Meithrin, ac wedyn wrth gwrs mae hwnna'n cael effaith positif ar plant i ni'n derbyn mewn i'r ysgol, a gan amna mae dealltwriaeth dan nhw o'r iaith, a maen nhw'n dechrau
siarad gan defnyddio patrymau elfennol cyn maen nhw'n dod mewn i dosbarth derbyn ni. So mae hwnna wrth gwrs yn bonws enfawr i'r athrawes dosbarth. Tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, try and try and do it. Enw i yw Lisa, mae 2 o blant y fi, Elis Esther, Elis yn 2 a mae Esther yn 5 mis, a ni'n dod lan i'r cylch bob dydd Mercher. Ni'n mwynhau yma, a mae'n grêt i Elis cael cyfle i chwarae yn rhywle, mae pob un yn siarad Cymraeg. Dar i fi fod yn y mole, ni'n wylio am rhywle i fynd bod ti fod bob dydd ar plant, cadw nhw'n hapus, a mae teulu da fi'n dod fan hyn, a nhw'n gweud bod e'n ffantastig, so dwi wedi dechrau dod, a ni'n joio dod bob dydd Mercher. Dwi'n falch iawn bod Jenny wedi cael ei enwebu am Gwobrau yma. Dwi'n credu bod hi'n hollol heiddi fe, mae'n gweithio'n galed bob dydd Mercher, mae'n cael grŵp mawr o bobl yn dod yma, a mae'n gweithio'n galed iawn i wneud popeth trwy gyfrwng yn Cymraeg, a mae'n rhoi disher y goffi i ni, mae hwnna'n beth mwyaf bwysig i mam fel fi, a ni'n mwynhau fel ni. Yn fy marn i, mae Jenny James yn llawn heiddi ar Gwobrau yma. Hi sydd wedi dod â'r syniad o sefydlu'r cylch yn yr ardal. Hi sydd yn arwain y cylch bob wythnos, a dim jyst arwain y peth. Mae'n mynd i'r milltir ychwanegol na, mae'n trefnu tripiau, maen nhw'n cael nosweithi cymdeithasol, ac mae hi yn rhoi posteri lan a rhoi cylchlythyron allan i'r gymuned fel bod pawb yn gwybod bod y Cylch Ti yn bodoli yn Ysgol Casmael. Pam dwi'n heiddi ennill, dwi ddim yn heiddi ennill, mae grŵp Ti yn heiddi ennill. Popeth dwi'n neud, mae'n fy voluntary, dwi ddim yn cael ei talu am fy byd, ond i gweld y plant yn gwella, hapus mae rieni, a pob un yn gweud diolch trwy'r amser i fi. Dwi'n teimlo bod wedi ennill yn barod, jyst yn cael y reaction o'r cymuned, ac i gwybod bod rhywun yn fodlon rhoi enw fi lawr am y Gwobrau, dwi'n teimlo'n touched iawn bod mae rhywun wedi wneud yna. Mae rieni gyd yn heiddi ennill, achos nhw sy'n helpu fi yn rhedeg y grŵp Ti fi, heb nhw bydd ddim yn rhedeg o gwbl. Fi sy'n set pethau lan i dechrau da, ac trefnu pethau, ond heb cael rai rieni sy'n golchi lan, sy'n gwneud te, coffi, am sydd dwi'n gofio gwneud rhywbeth gyda'r merch fi, neu maen nhw'n cael spills ar llaw, os maen nhw'n wedi sarnu dros, maen nhw'n helpu tacluso lan rhaid gan ei gadw. Mae pawb yn gweithio gyda'i gilydd, a mae wedi helpu fi yn teimlo'n rhan o'r cymuned yma ar ôl symud yma beth 3 blynedd yn ôl.